külastab moodne kogukonnamaja, kus ühe katuse all on huvikool, noortekeskus ja linnaosa esimene raamatukogu. Möödunud aastal tunnustati Lasnamäel ligi 300 majahoidjat, kes olid eeskujulikult hooldanud oma hoove. Ka sel aastal tuuakse esile inimesi, kes aitavad tagada Lasnamäel nii hea korda kui ka turvalisust. Tere vaatama Tallinna uudiseid! Kristiine linnaosa saab endale uue kogukonna hoone. Kulla keskus läheb suvel lammutamisele ja asemele ehitatakse täiesti uus maja. Uude kullasse tulevad nii Kristiine noortekeskuse kui keskraamatukogu filiaali ruumid. Lisaks veel suur saal, millest Kristiine pikka aega puudust on tundnud. Uuendus läheb maksma 22 miljonit eurot. See on olnud selline Kristiine süda, aga ometi me nägime, et sellel võib-olla ei on sellist täit potentsiaali ära kasutatud sellise linnakeskusena. Sellesse projekt nagu alguse sai. Huvikeskus Kullo läheb lammutamisele ja tema asemele kerkib uus hoone uute otstarvetega. Nüüd me loome uue Kristiine tõelise keskuse. See saab olema Kullo keskus, kuhu tuleb huvikool, Kristiine noortekeskus, Kristiine esimene raamatukogu filiaal, galerii ja suur kontsertsaal, kus on 420 kohta. Et me loome uue maamärgi, mis saab tõeliseks kogukonna keskuseks. Et uue maja ehitamine võtab 2 aastat aega, tuleb Kullo keskuse töö ümber korraldada. Seda tehakse võimalikult huviringe ja 2000 õpilast säästes. Meie huvikool on väga suur, siis ainuke, kus ma ütlen, kõige suurem asenduspind, kui võimalikult palju meie asju ära mahub, on Mustamäel, see on Vilde tee 69. Eesmärk on see, et ükski ring ei jääks tegemata, ükski ring ei jääks ära ja et ma oleks võimalikult samas piirkonnas vähemalt. Arhitektid on võtnud endale küllaltki raske ülesande, sest arvestada tuleb väga paljude asjadega. Raamatukogu noortekeskus, aga ka olemasolevalt Kullo huvikool ise jaotub nii mitmeks väikeseks selliseks ühikuks. Me oleme tõesti üritanud jõuda iga sellise klassi meistrini või tantsõpetajani välja, et mis on nende soovide ja nendega maksimaalselt arvestada, et see neid kokku panna ongi võib-olla üks suurem väljakutse. Tallinna linnateatri ehitust hinnati alguses 20 miljoni peale, ent see oli aastal 2018. Nüüd on ehitushinnad teinud oma korrektuuri ja hind on tõusnud ligi 2-kordseks, 37,9 miljonit. Kullo keskuse eelarves on praegu 22,6 miljonit. Suurusjärk on seega enam vähem sama. Ei ole ju päris elus veel näinud, aga tundub võimas, et ega pioneerida palees tulebki üks hetk lahti lasta, ma arvan. Naiste arstid panevad sõel uuringu kutse saanud naistele südamele kindlasti uuringus osaleda, kuna näiteks HPV viirus, mis põhjustab naistel emakakaela vähki ning meestel muid vähivorme, kaoks ühiskonnast, kui sõel uuringus osalemise protsent oleks kõrgem ning noored viiruse vastu vaktsineeritud. Tänavu sai kutse ligi 75 000 naist vanuses 30-65 aastat osaleda emakakaela ja pea 104 000 naist rinnavähi sõel uuringul. Aasta-aastalt on näha, kuidas tänu taolisele pistelisele kontrollile avastatakse vähki aina varasemas staadiumis. Eestis diagnoositakse igal aastal umbes 140-150 emakakaelavähi esmasjuhtu ja üle 800 rinnavähi esmasjuhu. Paraku aga ligikaudu 40% kutse saanud naistest sõeluuringus ei osale. Kes ei pea seda oluliseks, kellel ei õnnestu arsti juurde saada, kes tunneb hirmu. Mammogrammi tegemine pole küll liiga meeldiv protseduur, et kestab vaid mõned minutid ja võib säästa kõige hullemast. Sõeluuringu käigus avastatud rinnavähk on väga varajases arengustaadiumis, kus see on täiesti ravitav ja see ravi ei mõjuta inimese elukvaliteeti ega hilisemaid eluaastaid. Vaatamata sellele, et emakakaelavähi sõeluuringus saab osaleda ka kodus testides ning osalemiseks ei pea olema isegi ravikindlustust. Suur hulk naisi seda võimalust ei kasuta. Emakkaela vähk on tegelikult täielikult ennetatav haigus. Kui meil oleks tõhus vaktsineerimisprogramm ja tõhus sõeluuring, siis ei tohiks olla aastas rohkem kui paar üksikut emakakaela vähi juhtu. Noortel neidudel on võimalus emakakaela vähi vastu end vaktsineerida. Aastast 2018 on HPV ühe doosiga vaktsineeritud ligikaudu 61% 12-18-aastastest tütarlastest. Käesolevast kuust alates on sama vaktsiini võimalik saada ka poistel. Poistel
papilloomi viirus põhjustab pea- ja kaelapiirkonna vähki, suguti vähki ja päraku vähki. 12-17-aastaste laste puhul on vajalik vanemate nõusolek, aga 18-aastased saavad teha selle otsuse ise, aga loomulikult mida hiljem vaktsineerida, seda vähem tõhusam on see vaktsiin. Ma väga loodan, et lapsevanemad saavad aru, et see on kaitse nende lapsele kogu eluks ja et nad annavad selleks oma nõusoleku, et lapsed selle vajaliku vaktsineerimise saaksid teha. Lasnamäel on üles otsitud kõige paremad kojamehed, kelle varavalges tehtud hoolikas libeduse tõrje ja lumerookimine on nii mõnegi meist päästnud kas luumurust või mõnest muust ootamatusest. Parimate majahoidete tunnustamist korraldab linnaosa valitsus juba teist aastat. Mullu toodi esile 300 nobeda tööga silma paistnud Lasnamäel tegutsevad kojameest. Tänavu juba 400. Libedad ja lumest rohkimata teed on ebamugavad ja ohtlikud. Õnneks enamus ajast on Tallinna teed ikkagi korralikult ära hooldatud. Aga kes on see inimene, kes varavalge särkas ja siin selle tee korda tegi? Tema on Konstantin, kojamees, kelle tööpäevad lume labidaga algavad talvisel ajal sageli ka kell 5 hommikul. Enda tööst peab Konstantin lugu, kuid kurdab, et inimesed tema tehtud ei hinda. Как бы я делаю отлично, и тут же я прихожу через какое-то время, и вот эти безответственные люди, которые имеются у нас такие, и их достаточно много безответственных людей, они это портят. Причем такое ощущение, что портят сознательно. Tegelikult on hea kojamees väga kõrgelt hinnatud. Neid tegijaid, kelle töö oleks iga päev õigeks ajaks ja korralikult tehtud, otsivad ühistud tiku tulega taga. Proovime üks kuu, paar kuud, siis ei tule välja, proovime uuesti, et siis head ja korralikud majahoodjad pole nagu lihtne leida. Kuidas te praegu rahul olete, et kas võidaks Konstantini tööga? Absoluutselt rahul. Põhimõtteliselt selle talve jooksul ei tulnud esile isegi mingit pretensioonid, et keegi pole rahul. Selleks, et sellised tublid majahoidjad nagu Konstantin saaks tunnustatud, korraldas Lasnamäe linnaosa valitsus tublide majahoidjate otsingu. Me alustasime selle projektiga eelmisel aastal, meil tuli 300 kirja, siis sellel aastal neid kirju on oluliselt rohkem, saime praktiliselt peaaegu 400 ettepanekut, küll nad korduvad, aga ikkagi on hea meel, et meie elanikult märkavad ja meil on päris mitmeid hoove, kus on tagatud elanike turvalisse heaolu. Sajad esile tõstetud kojamehed saavad kutse märtsi keskpaigus toimuvale ühisele tunnustusüritusele. Haabersti noortekeskus tähistab sel nädalal oma 23. sünnipäeva. Maja on kohalikele lastele tõeline tõmbenumber. Eriti mõnusaks teevad selle paiga südamega töötavad juhendajad. Koolipäeva lõppedes leiavad paljud Õismä noored tee Haabersti noortekeskusesse, mis lastele on just kui teine kodu. Õhustik siin on hubane ning suhted noorte ja juhendajate vahel sõbralikud. Ka ruumid on ilused. Alles 2 aasta eest koliti uude Õismäe T24 asuvasse hoonesse, mis annab võimaluse pakkuda palju suuremat huviringide valikut. Kui tihti sa siin käid? Põhimõtteliselt esmaspäevast reedeni. Nii et iga päev, jah? Jah. Mis sa teed siin? Mängin peamiselt biljardit ja siis sõpradega. Siin on mõni huviring ka sul? Teadus. Kas sa käid siin tihti? Põhimõtteliselt iga päev. Miks sa tuled siia? Siin on lõbus, mulle meeldivad need huviringid, mis siin on. Ma käin mälumängus, ma käin kokanduses ka. Kui tihti sa siin käid? Põhimõtteliselt iga päev. Ja mida sa siin tavaliselt teed? Mängin ja joonistan ja teen igasugused asju. Miks sa siia tuled? Sest et siin on põnev. Ma arvan, et iga noortekeskuse fenomen on noortekeskuse noorsootöötajad. Igas keskuses on omad töötajad, kellega noored on ära harjunud ja väga paljud meie noored on käinud siin noortekeskuses tegelikult sellest ajast peale, kui nad on 7-aastased, 6-aastased lasteaiast ja kasvanud siin üles koos meiega, kuni nad on 18-19 läinud ülikooli. Sel nädalal tähistab keskus 23. sünnipäeva. Lapsed saavad panna proovile oma teadmisi viktoriinis, kokata, on vastlapäeva kui ka sõbrapäeva tegemisi.
Alati me teeme laste koos vahukoort purgi sees, nii nagu vanasti tehti. Ja teeme kukleid, sööme muidugi ja meisterdame vurre. Tänga üldiselt iga aasta me lastega meisterdame. Ja sõbrapäeval teeme kaarte kingitusi ja fotosein on üleval mõlemad päevad. Haabersti noortekeskusesse on oodatud argipäeviti peale kooli lapsed alates 7. eluaastast. Kõik tegevused keskuses on noortele tasuta. Tallinna kunstigümnaasium Koplis tähistab 110. sünnipäeva. Algselt rajati kool meremeeste lastele, seega Kopli kunstigümnaasium kannab endas multikultuurseid väärtusi juba algusest peale. Koolipere on äärmiselt kirju ning rahvusvaheline ka täna. Ja meil on praegu ka sees siis ligi 15 erinevat rahvust, mitte ainult vene kodukeele, Ukraina kodukeelega või vene siis föderatsioonist tulnud kodanike lastet, lapsed, vaid meil on ka Sri Lankast lapsi, Keeniast, Indiast, et meil on kogu selline maailm siin koos. Tallinna kunstigümnaasium on tegelikult meie haridusvõrgu jaoks on väga oluline, ta on tuleviku kool tegelikult. See kool on õppija keskse lähenemisega ja ma loodan, et nad saavad pakkuda väga head haridust ka edaspidi. Nii et mul on väga hea meel, et me täna tähistame 110. aastapäeva ja ma usun, et me veel näeme ja kuuleme nende saavutustest ka edaspidi. Kui pime oli teie arvates keskaeg? Selgub, et mõiste pime keskaeg tekkis alles valgustusajal, mil omistati keskajale uskumusi, mis ei pruukinud vastata tõele. Seepärast kutsub Linna muuseum ekskursioonile keskaegsesse Tallinnasse, et ise toonaste oludega tutvuda. Keskaega on nimetatud ka pimedaks ajaks, seda nii otseses kui kaudses mõttes. Sellise intrigeeriva pealkirjaga ekskursioonile, kas keskaeg oli pime aeg, kutsub Linnaelu muuseum. Külastusjuht Valeria Kitaieva põikleb sellele vastamisest libedalt kõrvale. Kui inimesed tulevad, me saame oma vahel diskuteerida ja räägida ja siis võib-olla iga üks endale siis vastaks. Aga samas muidugi ärme unustame, et sellest pimedusest hakati räägima alles hilisemal ajal pärast keskaegeks siis valgustuse perioodil. Keskajal oli Tallinn jagatud kaheks, ülalinn ja alllinn. Neid eraldas nii linna müür kui ka uksed. Need uksed pandi ka kinni kindlasti teatud kindlal kellaajal ja näiteks all linna elanik ei tohtinud jääda ööbima sinna ülesse. Noh ja vastupidi ma ustun rüütlele, ükski rüütlele polekski selles ka huvitatud. Aga mida keskajal söödi? Kartul tuli teatavasti Eestisse tunduvalt hiljem. Söödi siis muidugi eelkõige, noh, ütleme selline vaesem rahvas, sõi ju pigem hästi palju juurvilju, teisi juurvilju, siis naereid, kapsaid, porganteid, tõlut muide peab tunnistama, et jõid ka üsna noored inimesed, sellepärast, et lihtsalt kaevu vesi oli juba täiesti saastatud. Ekskursioonid võivad olla ka erinevad, sest keskajast on kõnelda väga palju, alates linna valitsemisest kuni rõiva moeni ja kommeteni välja. See on nüüd keskaegne king, mis näeb välja nagu tänapäevane, kui välja arvata see ninaots. Aga see siin on keskaegne kaloss, nimelt pandi selline asi alla, et porise ilmaga tänavale minna. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi on lähipäevil oodata korraliku pakast. Kohati võib aga tulla ka väheseid pluskraade. Vaatamegi otse Tallinna ilmateatele. Kolmapäeval on peamiselt pilves ilm, mitmel pool sajab lund, lörtsi ja vihma, on jäite oht. Õhutemperatuur on vahemikus 0-3 kraadi. Neljapäeval on ilm pilves, saartelt jõuab lume ja lörtsi sadu mandrile. Õhutemperatuur jääb -1 ja +1 kraadi vahele. Reedel on pilves ilm, sajab lund, lörtsi ja vihma, on jäidet. Õhutemperatuur jääb vahemikku -4 kuni +2 kraadi. Vastlepäevad rallitamised on üle Tallinna täies hoos, nii lauluväljakul kui Löwenruu pargis. Pikka liugu kõigile!
Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!